Kampung Ciroyom, Desa Cicadas, sambil melewati PT Pabrik South Pacific Viscose atau Lenjing ya, dari Jalan Industri arah ke Purwakarta Kota belok ke kanan. Nah ini ke kanan ya guys, arah menuju PT Lenjing. Jalannya udah mulus, udah bersih, udah diaspal ya guys, di jalan menuju ke PT Lenjing ini. Nah sebelah kanan ini Kampung Nagrak ya, Nagrak. Ya di depan ada PT kontraktor yaitu PT apa itu? PT WUPM ya. Nah udah mau menuju ke gerbang PT Pacific, PT South Pacific Viscose atau Lenjing ya guys. Ini gerbangnya PT Pacific. Nah ini gerbang posnya ke dalam, masih masuk kali ke dalam. Nah ini udah masuk ke Jalan Ciroyom ya, Jalan Ciroyom arah ke Kampung Ciroyom. Oh, banyak gambar-gambar ditulis ya, tembok daripada Lenjing ini PT Pabrik. Di depan juga kelihatan menara atau tower daripada PT Pacific ya, PT Lenjing atau South Pacific Viscose. Ini ada produksi bahan kimia ya, buat tekstil juga ya guys. Oke lanjut di Jalan Ciroyom ke Kampung Ciroyom ya guys. Tembok ini, tembok sebelah kanan mas, di tembok South Pacific Viscose ya. Nah ini udah masuk ke Kampung Ciroyom ya guys, Desa Cicadas Babakan Cikau ya, masuk ke Desa Cicadas Babakan Cikau ya guys, Purwakarta tentunya. Jalannya lumayan udah dibeton ya, udah bagus di kampung ini, di Kampung Ciroyom ya. Suasana sekitar sore hari, jam 3 ya, jam 3 sore. Tadi ada ke kiri itu ada ke Jalan Gang Buntu ya. Saya pernah ke sana tapi jalannya jalan buntu, nggak masuk bisa masuk ke jalan utama. Suasana sore hari jam 3 ya, siang harinya ini ada yang sedang buat rumah atau sedang renovasi rumah ya. Tunggu dulu sebentar. Di depan ada motor NMAX ya, suruh jalan dulu. Nah di depan udah jalan. Oke lanjut terus. Di depan ya kelihatan cooling tower dari PT Lenjing, tower PT Pacific Viscose ya. Nah ini ada anak-anak sedang bermain bola ya guys, di daerah ini, di Kampung Ciroyom ini. Nah ini lagi sedang melambaikan tangan tadi, mungkin kena ada kamera meliput ya. Nah sebelah kanan kayaknya itu mentok ya, kayaknya jalan buntu. Di depan ada masjid apa ini, Masjid An-Nur ya guys, di Kampung Ciroyom ini ya. Ini Masjid An-Nur ya. Banyak pemukiman warga, padat penduduk di sini ya, banyak rumah di daerah ini, daerah Ciroyom. Nah sebelah kanan ada lapang badminton ya, ramai kayaknya kalau 17 Agustusan di situ ya, di lapang badminton itu Kampung Ciroyom, Desa Cicadas Babakan Cikau. Udah banyak rumah di sini, punya rumahnya ada yang udah gedong ya, udah bagus di daerah Kampung Ciroyom ini, Desa Cicadas. Oh, melewati jalan Kampung Ciroyom ya guys, entarnya tembusannya ke warna di Jalan Industri lagi ya. Ini sebelah kanan ada kebun, ada pepohonan, ada pohon caut, pohon pisang ya, ada pohon bambu juga. Itu sebelah kanan itu entarnya lebak ya, lebak, kelihatan pesawahan dari daerah Cikau juga, Jatiluhur kelihatan di sini. Tapi mungkin tidak kelihatan karena ada banyak pepohonan. Jembatan Wus juga kelihatan di sini ya, tapi mungkin ada pepohonan jadi tidak kelihatan. Masih di Jalan Ciroyom, Kampung Ciroyom, Desa Cicadas Babakan Cikau ya guys. Di daerah ini menyusuri kampung. Nah ini ada masjid lagi ya guys, kalau nggak salah ini Masjid Jami Baitul Muslimin ya. Di tadi yang kelewat itu Masjid Jami Baitul Muslimin ya, di Kampung Ciroyom. Masih di Jalan Ciroyom ya guys, lumayan cukup panjang ya, jalan kecil ini sempit tapi udah diaspal ya, udah dibeton ya jalannya. Padat penduduk, banyak warung juga, toko sembako di sini. Oh saya belok ke kanan nih, belok ke kanan ya guys. Ada pertigaan, kalau ke sana itu kayaknya itu buntu kayaknya, kalau di Google Map buntu. Saya belok ke kiri ya guys. Nah ini ada SD sebelah kiri, SD 2 Cicadas ya, SD 2 Cicadas, Desa Cicadas Babakan Cikau. Lurus terus di jalan Kampung Ciroyom ini ya. Sebentar lagi sampai ke Jalan Industri ya guys. Tuh kelihatan Jalan Industri ya.
Jalan utama Purwakarta. Yang ke kanan itu ke Purwakarta kota, yang ke kiri itu arah ke Jalan Curug, arah ke Kerawang ya. Di depan ada Gibran Sayur, toko sayur ya. Oke, sampai jumpa lagi di perjalanan lainnya. Sampai jumpa lagi. Terima kasih semuanya udah menonton. Semoga video ini bermanfaat. Salam semangat buat semuanya.